Ako nakamotor, ginadapok na yan, hindi nakasapatos. Diri, kung sugad nga tsinelas, sugad hiton, may-ada kablay ba ha luyo? Okay lang. Diri, dadakop na. Diri violation. Ano, be? Adi man an imo follow niyo. Wow! Follow me. Follow me. No. Sunod. Sumunod ka sa akin. An faster, bilis. Ano ba yan? Ha? Okay. Agoy. Magasa man iday ta kuan, iba. Day, waray man natambok. Oh, waray natambok. Oo ngani. Mao pa ito nga pasugad na la ngadto kay masugad na la ngadto kay diri na ngadi. Oo. Atop di na maruruba kung may nagkukuha. Amo ginhimo nga sarayan o sakaan. Pag tinak, o, paniyo, tapong usang nila. Adi man ngani didi. Maupay iton unta dida butangan hin ano. Ayan, o, nalabas na ito. Tuna. Butang Marvin hin tuna dida. Para di mamatay. Tambaki. Ini, nangangalas ako nga gintanggalan nila han halaman nga dida pag ano. Dahil? Nga atubangan nira kuan, Ramil. Ambot ano pagtanggali hin halaman. Pinakawi lugod, lugod nira iba ni. Kay kung bumagyo ka, kaperde hin balay. Kung matumba. Ito? Oo, kaperde hin balay kung kay ano pa, ginalag. Oo, giniibanan la ito. Kay para ngani may lindong, may lindong. Matumba. Kay kung sugad iton ka, kuan, paghangin na iton, kay mabug-at ha igbaw. Kay maruba it balay. Mayroon ako, ano, diyan, may-ada ak dida tsinso. Gutiay la. Puro pa tsinso ito na. Tumahol, lagi Marvin. Ay, dito pwede hiya. Kaya taw-taw gad la. Kay so, siyempre, duha man ito nagkamot. Oo. Ako, ama, kung mga vlogger nga, parang tsinso. Kung ano, digo. Uy, kan flowers. Marami naman gud dito sa lugar. Marami. Kaya nga, baka dili na. Oo. Hi Ramil. Iya dinhi gintanggal. Bis nga maupay na an korte. Iton, parehas iton. Iton nga halaman. Halaman, iton nga, oo. Ginpantanggal, kay di kuno nakikita na nira balay dida sa kuan, dida sa karsada. Pwede gintataptapan la. Ay, kay maghihimo kini dinhi hin kuan, poste. Mababawasan lugod it ira kuan. Kaya kini dinhi aatabayan ngadto. Ngadto. Oo. Atabay nga mga ganyan ba? Himuan ko hin, ano, plant box. Okay. Mababawasan lugod ira ngadto, ano. Sala. O, ano ba tawag ito? Busaran. Busaran. Aw, mao pa kay gintanggal na gihapon ira dida sa igbaw kuan. Mata, ginaduwa. Ha? Naandar na an usa nga motor. Naandar na. Ha? Para mo pa yung mekaniko. Amo diri kon pwede paagian. Kay diri dapat nira didi pag, ano, libunon. Iton hiya dida. Kay para may-ada access nga taluyo nga may dadaanan. Pwede pa man, ano. It baga iton ngani sakob ngadto na, ano. Ha? Kay sakob ito nga lubi. Oo, ini nga lubi sakob. Oo, diri pa ngay-an. Dapat lubi malagid-gid nga di. Oo. Oo, diri ngani dapat nira libunon. May dito na ako. Wala siguro didto an akon, waray pa masusukol nga. Didto pa nga bintana namon, pag-ultanan, patakip. Para pagsukla lugod. Dumakol ako. Ada kay balita, ada kay it baton la hiton niyo, kay, sige la, kay, so, may-ada man hiton, kuan, sukol. Wala siring nga sakob. Sud ka naman, gumasay nga sakob. Oh, sige la. Pasukol niyo. Oh, pasukol la niyo, kay okay la ito, kay maupay ngani. May parang isang bahay na lang sila. Oh, ganun na, talaga. Parang ano siya. Kasi siring niya nga, nakasakob. Sige, sige, nakasakob. Diri, iton kay may-ada hiton, dida kuan, han hadi di ba, ano, Ruel? May muhon. Ada kay waray na ngani, pero hadadto han pagpahimo ta han balay, may-ada hiton. Day, maghimo kita dinhi hin kuan, plant box ngadto. Di na ibanan lugod an ira bungsaran, ano, day? Tuyo man la. Ate Angela. Kami ng halaman, tanggalin niyo yung mga basura na. Kita, tanggalon talaga ito. Hain. Oo nga, naging arako ako. Oo. Kasi hadlok ako sa ayam. Halo, ag-udog, pwede na niya didi. Mapalit ako hin higdaan, bubutang ko dinhi. Dinhi, pagad, pasugad, ano, pasugad. Higdaan. Tapos, hiya dida, magutgutiay la nga baga, pinaka, ano. Cabinet, para lagayan ng gamit ko niya. Oo. Tapos lagyan mo ng maliit na parang table. Dito, table na maliit. Wala, dito. Pambagot isip. Hin, oh. Eh, kuan, kilala. Waray man. Papakinan ko na yan. Tinapay, nandiyan na. Parang nakakatakot naman madapa dito. Kay diri ngani amo it ira ka ano. Nakaangat pa din yung ano, yung buko. Tingnan mo, natanggalan na siya. Oo. Kasi dapat, ano yun, matubig ba nga, ano? Semento, iginbubutang. Kaya? Hindi man yan tayo, bakal man yan. Ang bakal, ano yan, kanan, ano to, iti. Ano sa kabila lang? Diba tatlo yun? Sa gitna lang. Napatungan lang yung folder. Mahal ang ticket. Ito 4-6 na, 4-9. Buong July yun hanggang, ano, April. Mahal ngani. Ngan diri sigurado, kay magkukuan na kami ito. Kay kun pampalaya na nga Mayo, kay waray pa.